Karburator, oli, bensin. Nah, kalau pembantu kayak gue itu seputar makanan, kayak makanan capcay, roti. Oh, iya. Berarti ini milik gue, bukan milik supir. Nah, terus kalau aku makannya apa? No, seruput oli. Ewo. Ewo, ewo. Buangin. Ya rotinya dong. Enak aja ini punya pembantu. Awas kamu nggak boleh masuk mobil. Bodoh amat, emang gue suka naik mobil. Tuh, lapar, lapar. Roti tawar enak, roti tawar lezat, buatan Makmur selekedep. Wah, Mas Makmur alih profesi jadi koki. Oh, enggak. Lah, aku tuh masih tetap jadi supir, Non. Ini makanan kenapa kamu yang bawa? Sulenya mana? Sulenya enggak ada. Siapa yang ngambil? Allah, maksudnya bukan gitu, Pak. Tapi Sulenya pergi dan enggak tahu kemana. Udah masa bodoh, mau pergi mau enggak terserah. Yang penting sekarang saya lapar dan saya mau makan. Iya. Ayo makan makan semuanya yuk. Oke. Bang. Ini bukan makanan supir. Oh, lah tadi kan ibu bilang ayo kita makan semuanya. Kecuali kamu. Oh, lah terus saya makannya apa? Kan Fasren. Balik. Tolong jaga bicara. Makmur itu tidak layak. Kenapa? Mau protes? Cuma mau nambahin, Makmur kalau habis makan Fasren minumnya oli ya. Ayo. Ayo makan. Gua 5.000, gua 10.000. Katanya biasa, gua kan biasa kalau bayar kurang. Masa kurang tiap hari, Kang? John, itu namanya gua ngehargain lu. Ngehargain apaan? Yang ngehargain lu sebagai orang kaya yang bisa menutupi kekurangan. Iya kan? Pernah nggak ada orang-orang sini nganggap lu orang kaya? Nggak pernah, Kang. Mereka tuh nggak ngehargain lu. Wah, kurang ajar tuh orang-orang. Makasih ya, Kang ya. Sama-sama. Cuman gua doang yang ngehargain lu sebagai orang kaya. Betul, Kang. Ya kan? Betul. Kalau gitu saya pergi dulu. Mari orang kaya. Makasih, Kang. Mari. John, ngapain lu duduk di situ? Bukannya keliling? Lagi nikmatin jadi orang kaya, Kang. Sip. Cengeho. Cengeho. Gede on. Hah. Kamu udah kenyang ya makannya? Udah. Nah, udah, kalau itu kita langsung berangkat sekolah ya. Iya, iya. Tante Silva berangkat sekolah dulu ya. Hati-hati sayang ya. Ya, darling. Kenapa, darling? Tiba-tiba mules nih perut. Aduh. Aduh. Silva juga mules, Om sakit perut. Aduh, Tante sakit perut. Aduh, Silva, please deh nggak usah lebay. Bilang aja biar nggak usah sekolah, ya kan? Aduh, Tante beneran ini sakitnya beneran. Aduh, aduh, beneran sih. Darling. Bau, kentut lagi. Aduh. Halo. Halo. Dengan siapa saya ini berbicara? Dengan Ranti. Bapak bicara dengan siapa? Dengan Ibu Ranti juga. Sama dong ya. Ada apa, Pak? Iya, Ibu. Ini saya dari supermarket, Ibu. Supermarket mana? Supermarket E-Market. Saya mau ngasih kabar nih sama Ibu. Kira-kira Ibu udah siap belum dengar kabar dari saya? Begini, Ibu. Ibu mendapatkan satu hadiah mobil. Dari kupon belanjaan Ibu sendiri. Ah, saya dapat hadiah undian mobil? Yang benar? Betul dong, Bu. Masa saya bohong sih? Duh, Pak. Perut saya sakit banget nih, Pak. Aduh. Aduh, Bu. Iya. Aduh. Sama, Bu. Saya juga mendadak sakit perut nih, Bu. Aduh, udah nanti Bapak telepon lagi aja ya. Iya, Bu. Nanti saya telepon Ibu lagi ya. Makasih ya, Pak. Sama-sama, Bu. Aduh. Aduh. Untung ada si John. Kalau kagak bisa dipecat gue mah. Ini darling. Oh, bikin roti buat siapa? Pak RT. Lu ke Pak RT? Ya, buat majikan kita lah. Majikan kita udah sarapan, Sule. Apa lu bilang? Udah sarapan? Iya. Aduh, gimana sih Nyonya Darling? Tadi katanya suruh buru-buru bikinin roti. Mau sarapan. Giliran udah ada sarapannya, malah udah sarapan. Terpaksa. Ini buat pembantu. Iya, gitu dong. Tahu. Kenapa sih, Le? Tadi gua ngomong apa? Itu makan buat pembantu. Iya, pembantu buat gue. Lu kan supir. Oh, ya tapi kita ini kan sama, Le. Oh, beda, Mur. Beda. Supir itu kerjanya di garasi. Iya kan? Iya, bener. Yang dioprek itu cuman mesin, karburator, oli, bensin. Nah, kalau pembantu kayak gue itu seputar makanan, kayak makanan capcay, roti. Oh, iya. Berarti ini milik gue, bukan milik supir. Terus kalau aku makannya apa? No, seruput oli. Ewo. Buangin. Ya rotinya dong. Enak aja ini punya pembantu. Awas kamu nggak boleh masuk mobil. Bodoh amat, emang gue suka naik mobil apa? Aku duluan. Saya duluan. Saya kan dari tadi nunggu. Tidak lagi. Darling, saya duluan ya. Enggak. Saya duluan yang kejepit. Aku duluan yang kebet. Enggak bisa, Darling. Saya dulu. Oh, Darling, aku duluan. Lagi nih. Saya dulu. Darling, berani marah-marah? Oh. Jadi berani ya? Hah? Mau marah sekarang? Hah? Nanti malam tidur di garasi. Mau? Pinggir. Mau. Pinggir. Sakit. Pinggir. Stop. Om Silva kebelet lagi, Om. Iya, ntar dulu. Silva dulu ya, Om. Silva dulu. Kamu kan udah tadi, kamu kan udah nakal, kamu kan udah nakal. Om dulu, nakal. Om dulu, om dulu pokoknya nggak bisa. Dengerin, kamu kan udah, sekarang giliran Om. Silva. Tante gantian, Tante. Saya dulu, Darling. Hei, apaan sih? Saya dulu ya. Ya udah sana, udah selesai kok. Darling. Aduh. Rasanya gua kenal nih orang. Tapi di mana ya? Bu, ini mobil siapa yang salah dia ini kan perampok yang dalam mimpi gue. Wah, ini namanya mimpi jadi kenyataan. Istilah bahasa Inggrisnya kalau nggak salah true come dream. Oke, gua hadapin. Yang namanya mobil hadiah itu harus dihias kayak gini emang. Tapi nggak gini-gini juga kali. Ini sih kayak mobil pengantin. Saja. Ya mungkin teman-teman di kantor pengen kita berdua cepet nikah kali. Aja. Emangnya kenapa sih? Lo kan udah punya bini. Selamat siang. Selamat siang. Ada keperluan apa ya? Saya mau ketemu dengan pemilik rumah. Ketemu yang punya rumah? Ya. Ada urusan apa? Jangan ngaku-ngaku kalau kita mau serahin hadiah mobil. Nanti dia ngaku-ngaku yang punya rumah lagi. Setuju. Udah kelihatan tampangnya nggak beres. Mr. Bin. Malah kasak kusuk begitu ditanyain bukannya dijawab. Mau ngapain sih? Begini. Saya mau ketemu dengan yang punya rumah. Setelah itu kamu juga pasti tahu kok masuk kedatangan saya. Nggak bisa. Gue nggak bakalan ketipu lagi. Lu datang kemari pasti punya niat nggak baik ya. Mas, kita datang ke sini dengan tujuan baik ya. Baik buat lo, tapi belum tentu baik buat gue. Sekarang juga, lo berdua pergi dengan hormat sebelum gue usir. Maksudnya, Diusir dengan hormat? Aduh, gitu aja nggak bisa. Lu pergi tinggal begini doang nih. Hormat, pergi nggak sana nih. Hah? Oh, mau balik lagi juga boleh. Kasihan, kasihan. Udah pergi sana, pergi. Si itu jangan sembarangan ngusir-ngusir saya ya. Asal situ tahu, ibu saya aja nggak berani ngusir saya. Nggak ada urusan. Gua nggak kenal sama emak lu. Emak lu siapa? Nggak kenal. Nama ibu saya Zubaidah bin Samsuri. Lu juga nggak bakalan tahu emak gue. Emak gue Hajah Engkom Komara.com TWW Gejlik Puruluk Hamburg Mau. Tuh.